Зуун жэлэй түүхэн, мүн мянган зоной хуби заяанай хуудаһанууд. Хүсөөтын һургуулиин түүхэ боржон шулуунһаа ба бетонһоо бэшэ, харин ерээдүйдэ этигэлһээ эхилээ. 1926 он. Шара гол нютагай багахан үмсын гэр эрдэм мэдэсын түрүүшын үлгы болоһон юм. 1928 ондо 10 хотоной ажаһуугшад һургуули байха гэжэ шиидхэһэн байгаа. Аяар 1926 онһоо хойшо эхилэгдэһэн, начальна школаһаа эхилһэн, тиигээд лэ семилетний школа болоо, тиигээд восьмилетний, 1976 ондо ганса средний школа болоһон юм даа. Первый выпускниинь 77 ондо болоһон. Һургуулимнай мүнөө 2023 ондо капитальна ремонтдо ороһон, бүхы юумэмнай, ремонт юумэмнай һайн, материально-техническэ базамнай зохидхон болонхой. Тиигээд саашадаа манда юун хэрэгтэй бэ гэхэдэ, үхибүүднай, шабинарнай олон боложо, багшанарнай урагшатай, хүсэтэй байхань лэ болог лэ даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Тиигээд саашадаа иигээд лэ эбтэй эетэйхэн булта ябахамнай лэ болтогой. Би 95 ондо һургуулияа дүүргэжэ гараһан байнам. Тиигээд мүнөө болотор багшануудаараа лэ хододоо хонходожо, хөөрэлдэжэ, ошожо, амаршалжа байдагбди. Хүгшэн манай багшанууднай хуу нютаг дээрээ байдаг, Улаан-Үдэдэ байдаг. Нютагаархидайнгаа багшануудта 100 жэлэй ойгоор һайниие хүргэжэ, хододоо арюун сарюун дарюун ябахын түлөө һайн лэ һууял даа, хододоо нютагаа ургажа ябая. Нютагһаа гаража ябаһан хүнүүднай энэ хододоо манда бусажа ерэжэ байдаг. Ехэ тэндээ һайн гэжэ хэлэжэ байдагбди. Нютагаа бү мартагты. Мухар-Шэбэрэй аймагай Хүсөөтын дунда һургуули байгуулагдаһаар 100 жэлэйнгээ ойн баяр үргэнөөр Буряадай ниислэлдэ тэмдэглэбэ. Хэмжээ ябуулга шүхэг түхэлөөр үнгэрөө. Эндэ ехэ ба бага ангинууд үгы, харин зун зүгэй литээр хубаагдаһан 12 бүлэг. Бишэн гү, али могой жэлдэ түрэһэн хүнүүд, 40 жэлэй саана гү, али нёдондо һургуулияа дүүргэһээрээ дулдыдаагүй, мүр мүрөө түшэлһэн зогсоо. Теэд жагсаалай эгээл ехэ омогорхолынь гэхэдэ, хэдэн арбаад жэлэй туршада һургуулиин түүхэ зохёоһон хүнүүд болоно. Тэдэндэ энэ ойн баяр ажабайдалай асари ехэ замай хубиин дүн. 1986 ондо би Хүсөөтэ нютагай директорээр ерээд лэ, 11 жэл хүдэлжэ, Сагаан Нуурай һургуули ошоо һэм би. Тиигээд мүнөө манай һургуулиин 100 жэл боложо байхадань би ехэ баяртай. Багшанараа, шабинараа, суг хүдэлһэн ажалшадаа, тиигээд лэ гэртэхинээ хуу дууһыень халуунаар амаршалнаб. 1995 онһоо 2004 он болотор директорээр байгааб. Тиигээд тиихэдээ яһала һайнаар хүдэлөөбди. Тиихэдэ манай һургуулиин ехэ туһалдаг глава администрации байгаа, Түмэн Гомбоевич гээд. Тиигээд лэ школынгоо юбилей хоёрдохи хэһэмди, 70 наһанай юбилей хээбди, 75 оной юбилей хээбди. Һургуулида яһала хэрэгээ хээбди даа. Аха. Тиигээд лэ мүнөө һургуулимнай ондоо болонхой, гоёор лэ хуу һайнаар ремонт хээд байна. Багшанармнай һайнаар хүдэлжэ байна, залуу багшанармнай. Тиигээд лэ, иигээд мүнөө һургуулимнай 100 жэлэй ойн юугээ, юбилей хэжэ байхадань ехэ баяртай байнабди. Эндэ суглараад, бултадаа байгаад, энэ спартакиада боложо байна. Тиихэдэнь лэ юун, ехэл баяртай байнабди даа. Һургуули гээшэмнай лэ ехэл һайн лэ үхибүүдые һургажа, эрдэм үгэжэ, тиигээд лэ ехэ харгыдал гаргана гээшэб даа. Тиигээд лэ багшанарай ажал баһал хүндэ, тиигээд лэ яахаб даа, манай лэ выпускнигууд лэ ехэл бэрхэ гэжэ хэлэхэ байнам. Спартакиадын журам хатуу, талмай дээрэ гансал өөһэдынхид гараха эрхэтэй. Уригдаһан тамиршад үгы, тон лэ Хүсөөтын һургуули дүүргэгшэд. Тамирай зүйлнүүдшье зорюута шэлэгдэһэн байгаа. Тэдэнэр тус наадануудые наададаг байһан хадаа түрэл эрдэмэйнгээ гуламта һанан гунигбаһан мэдэрэлдэ абтаа. Наадамнай ехэ түрүүшын хэлээ хадаа уулзалгын баяр гээшэ. Тиигээд нютагаархиднай олонхидоо нааша Улаан-Үдэ гаража ерэһэн, оломнай эндэ ажаһууна. Тиигээд 100 жэлэйнгээ спартакиадаяа эндэ сугларжа, олоороо томо ордон соо хэе гэжэ хөөрэлдөөд, Энэмнай ехэ найр наада хэжэ байнабди. Мүнөө хадаа эндэмнай волейбол, теннис, канат, эстафета, дартс, шагай наадан гээд гэхэ мэтын наадан боложо байна. Арад зонойнгоо дуратай нааданда шэлэжэ абаабди. Тиигээд буряад ёһо заншалта наадануудые, баргай тобшо, шагай наадан гээд наадануудые оруулжа, баһа мүнөөдэрэй спартакиадаяа үнгэргэжэ байна гээшэбди. Бидэ 5 жэл, 5 жэлэй болоходоо яһала олон хүнүүд суглараад байнабди, 37 хүнүүд суглараад байнабди. Тиигээд нэгэ энэ спортивный мероприятимнай һайн гоё боложо байна лэ даа. Минии һанахада, хүн зон хуу урагшатай. Теннис нааданабди, хуу дартс нааданабди, волейбол нааданабди. Юун гэхэб даа, ходо иигээд лэ нютагмнай дээшээ бодожо байг, һайн хүбүүдые дээшэнь гаргажа байг, эрдэмтэй. Тиигээд лэ иимэл мероприятие һайн байна лэ даа. Ходол иимэл байжа болог лэ даа. Иигээд ехээр мүнөө түрүүшынхиеэр боложо байна. А так нютаг дээрээ иимэ бологшо, но болохо жэл бүхэндэ Сагаалганай иигээд лэ нютаг дээрээ тоосоор бологшо, мүнөө иигээд энэ жэл ехээр энэ Улаан-Үдэ хотодо гэжэ хуу олоороо сугларжа байна. Ну, сэхынь хэлэхэдэ даа, эндэ сүлөөтэй нэгэ баян хүбүүд, үхибүүднай волейбол ерээд наадаһан байна. 35-дахи школдо волейбол, теннис өөдөө сугларжа наадаһан байна. Тиигээд сүлөөгүй нэгэ ажал юумэтэй хүнүүд гэртээ тиигээд лэ телефон дээрээ һуугаад лэ бэлдээл даа. Но үшөө тиигээд мүнөөдэр иигэжэ сугларжа хуу баярлажа байнабди. Нэн түрүүн бидэн нохой жэл, бүхы жэл жэлээрээ суглараабди, тиихэдээ нэгэ жаахан хэсүүшэг байгаа. Олон хүниие суглуулхын түлөө 58-һаа 2006 он болотор хүнүүдые суглуулхамнай нэгэ жаахан ядаралсаабди. Тэгээд тиигээшье хадаа мүнөөдэртөө олон хүмнай уже ерээд, эндэ место дээрээ олоороо суглараад, команда соогоо бүри 12 хүн болоод хабаадалдажа байна. Зорилго тээ «Шүүхэл» гэжэ, чемпион гэжэ группатайбди, шүүхэл һанаатай хабаадалсанабди. Би хадаа тахяа жэлээ командада хабаадалсанаб. Бидэн 1969 оной выпускнигууд, 86 ондо Хүсөөтынгөө һургуули дүүргэһэн байнабди. Бидэ хадаа 10-дахи выпуск гэжэ нэрэтэйбди, Хүсөөтын дунда һургуулиин. 76 ондо 34 үхибүүд ошоо һэмди һургуулида. Тиигээд мүнөө хадаа булта хамтаржа, Хүсөөтынгөө 100 жэлэй иимэ һайндэртэ сугларжа, но шадал зэргээрэл хабаадалсаха бэлэдхэлгэ ехэ хээбди даа. Тиигээд баһа командаяа иигээд хуу сугтаа гарахын түлөө единая форма, гоё значок, тиигээд самое главное, хуу хөөрэлдэжэ, уулзажа, иигээд бэе бэеэ хаража байхада ехэл һайн байна. Манай тахяа жэлэй командада бидэн 10 гаран хүнүүд участвовалнабди. Мүнөө хадаа финалда гараад байнабди, шагай наадаар финалда гараад байнабди, дартсаар финалда гараад байнабди. Ну и бултандаа сугларжа теннистэ хабаадалсажа байнабди. Дартс, теннис хоёрой забһарта эгээл сэнтэй дурсалганууд. Түрүүшын багша, һургуулиин үдын хоол, яажа хатар наада табидаг тухай гэхэ мэтэ. Һургуули түгэсхэгшэ бүхэн удаанааршье бэшэ һаа, тэхэрилтэгүй үнгэрэн ошоһон саг руугаа бусажа ерэһэн мэтэ болоо. Мүнөө тоолоходомнай где-то 30-аад хүн суглараад байнабди. Үхэр олон наһатай хүнүүд, олон жэлээрэнь, тиигээд 49, 61, 73, 85, 97 гээд үхэр жэлнүүд нютагай хүнүүд эндэ суглараад байнабди. 30 гарһаа дээшэ хүн байна даа. Шанга наадажа байнабди. Волейбол шүүжэ байтараа мүнөө жаахан волейболист залуу хүбүүдтэ дараха һананаг даа. Тиигээд шууд теннис наадашабди. Тэндэ яһала наадаабди, тиигээд юугээ, дартс шүүжэбди, дартс хэдэ шэдэхэдээ яһала ехэ очко юумэ абаалди даа. Тиигээд мүнөө тэрэ ветеранууд соо тэрэ юун наадан даа, буряадай нэгэ шэнэ наадан бии. Тэндэ наадахабди. Тиигээд хуу наадан байха юм даа. Юу, бидэншье залуу наһандаа, танай, бидэн залуу наһандаа хуу спортоор табираа заниматься боложо байха юм даа. Мүнөө хамаагүй нэгэ шадаал 12 жэл юм соо нэгэ хоёрдохи, гурбадахи юумэ абахабди даа место. Хаража байна хүмтэдэ олон байна, тиигээд лэ залуушуулшье, наһатайшье хүбүүд байна, хуу баһал наадажал байна даа. Юунһээ һайн гэхэдэ гү, эдэ хүн зон мүнөө эндэ ерэжэ наадажа байхадань, хүн бүхэндэ, энэ нютагайнгаа арад зондо, һургуулида ябаһан багшанар, өөдэмни багша минииш, би өөрөө 78 ондо дунда һургуули дүүргэһэн хүн би. Тэндэ энхэл энэ багшамни Гомбоева Цырендулма Шойжоевна, Быкова Ирина Иннокентьевна, тэдэндэл мүнхэ дурасхаалһаа хэлэжэ. Нютаг һургуулимни 100 жэл болошобол даа тэрэ. Хүнэй наһан мүнхэ бэшэ, энэл баһал ябажал байхадань, һургуулимни ухаатай, үетэй 100 жэл боложо байхадань, энэ бүхы багшанартаа даа, мүнөө байһан багшанартаа, һургуулиин эхиндэ хуу дүүргэһэн выпускнигуудта даа, нютагаймнай ехэ хүн бүхэндэнь лэ элүүр энхэ, буян бурхантай, зол жаргалтай, ажалдаа амжалта туйлажа, багшанарнай дээшэ мэдээсэлээ һайн ябуулжа даа, зол жаргал, энхэ тайбан. Энэ газар дэлхэй дээрэмнай тэрэ баруун талада дайн боложо байһан даймнай түнгэржэ даа, залуу хүүгэднай гэртээ бусажал, энхэл буян бурхантай, зол жаргалтай ябахамнай ерөөл болтогой. Тиигээд мүнөө энэ бидэ 1968 ондо 8 жэлэй Хүсөөтынгөө һургуули дүүргэһэн байнабди, гушаад үхибүүд. Мүнөө Могой жэлэй гээ ехэ аха захатаниинь 70 гараһан хүнүүд ерээд, олоороо 10 хүн ерэнхэйбди. Эндэ бултандаа хаража, һонирхожо ябанал даа. Тиигээд энэ мүнөө болоһон ехэ наадамнай, выпускнигуудаймнай 100 жэлэйнгээ ойн баярта Хүсөөтынгөө зорюулагдаһан. Хүн зон хуу бултандаа футболкануудые үмдэнхэй, 12 жэлэйнгээ 12 нэрээрнь хубсаһатай, харахада гоё байна гү даа. Тиигээд ехэл мүрысөөн болохо нь лэ даа, хэн хүсэтэй гээшэб. Би дартс шэдээб, теннис наадахаа һананам. Но гоёл байна лэ даа, бэшэ юм гэжэ. Тиигээд манай һургуули ямар бэрхэ, сэбэр гоё һургуули гээшэб. Үхибүүд бэрхэ, багшанар бэрхэ. Мүнөө жэлһээ эхилээд, январь, февральһаа эхилээд ехэ олон мероприяти гэхэдэмнай, научно-практическа конференцинүүд үнгэрнэ, фестивальнууд народных игр гээд баһа үхибүүдээрээ районһоо 10 гаран һургуули ерэжэ мүрысэжэ, ехэл юун, 100 жэлэйнгээ ойн баярта ехэ хэрэг бүтээгдэжэ байна лэ даа. Мүнөөдэр энэ 4 апрельдэ ехэ спартакиада ехэл гоё байна лэ даа. Но июниин 12-то эгээл ехэл шухала найрамнай тэндэ үнгэрхэ, ехэ олон багшанар, хүдэлһэн багшанар, выпускнигууд олоороо ерэхэ, айлшад олон байха юм ааб даа. Һургуулимнай саашадаал бэрхээр лэ хүдэлжэ, ехэ бэрхэ үхибүүдые һургажа, эрдэмтэй, мэргэжэлтэй үхибүүдые лэ гаргаг лэ даа, бэшэ. Мүнөө арад зоноо харахадамнай, где-то нэгэ 500 хүн суглараад байна. Ехэ баярланаб өөрынгөө талаһаа, нютагай гулваагай талаһаа, арад зонойнгоо талаһаа, нютагаархидтаа ехэ һайниие гэжэ хэлэхэ байнаб. За поддержку, за то, что ерээбта. Энэ холо хаража һуунагүй, хуу ерэнэт. Бидэнэй хуу үргэжэ, ажалыемнай урагшатай ябуулхадатнай ехэ баяртай байнаб даа мүнөөдэртөө. Тиижэл нютагаархидтаа хэлэхэ байнаб. Тэрэл һанаан сэдьхэл минии. Улаан-Үдэдэ эмхидхэгдэһэн энэ гол хэмжээ ябуулга ялас гэмээр үнгэржэ, түрүүшын һууринууд луу, морин болон нохой жэлтэнгүүдтэ хубаарилагдаа. Хүсөөтын һургуули хоёрдохи зуун жэл руу найдамтай алхам хэжэ, һонин хэрэгүүднай үшөө урдамнай байна гэжэ мэдүүлээ.